Indian mujahideen Popular Front of India ni kahai terrorist mothani kokno tubui Congress ni logi Kebang bodol thansa ungmani I.N.D.I.A ni phashing nahari kokshil jaka montri bokhorok Narendra Modi thansa no British Rock East India Company ni phashing nahari koksakha bo Manipur ni habano tei terrorist bench ni Kebang bodol ni bisingo kok banglamani nukjakha parliament obhaijora rogo badal ଅଧିবেশন karak shalo parliament ni samung batang ni sikang achuklai mungo mari lekha BJP ni parliamentary board Montri bokhorok Narendra Modi no karibo achuklai mungo phai manjak phaikya BJP ni achuk phang JP Nadda cabinet montri tei BJP ni ojama song bo saklaikya Kebang bodol ni samung rogo Kebang mung khlainani bodol ni adong song ni saka samung rogo kahamke naikol na bagui saka Montri bokhorok saklaikya Kebang bodol kahamke naikol mung khlaimania wansung mung borok kedengma salromui asuk thai rogo tongnai gosimung naharka abo chini hapang phiaba abo kaisa ketal naharmung tangai henke 2024 bisiwo jengtesa hapang shanamnai abo ni ulono Kebang rogni phasingo nahari bo saklaikya British rok chini hasteo phai mung rmani East India Company abo haikeno Kebang rogbo borni sakno I.N.D.I.A ni mung tisai rekha Manipur ni habarte breirogram phrejakmani samurokno tei parliament ni bisingo montri bokhorok ni statement sanlaiga Kebang rok phiaba hapang abo gosin haliya hapang saklaika borok kok sanani nangnaino phiaba kok firoknai Amit Shah montri bokhorokya tangsalo hopung romuino parliament ni bwskango dorna borok rekha Kebang ni bodol ni ojama song bureau report kokhorang